gens sur cette terre qui vivent dans les villes essentiellement ne peuvent pas se passer du bruit du monde, malgré qu'ils peuvent être stressés par ce bruit. Ça leur devient indispensable. La plupart des hommes, dès qu'il y a du silence, ils essayent de combler ça ou par une occupation, ou par de la musique, ou en regardant ses écrans, mais ils ne laissent pas le silence prendre position. Le silence est une grâce qui permet de se recentrer à l'essentiel. Et inéluctablement, tôt ou tard, si on écoute ce silence, on va se recentrer sur nous-mêmes. Et la plupart des hommes ne veulent pas affronter ça, ne veulent pas se centrer sur eux-mêmes pour réaliser que beaucoup de choses n'ont pas de sens. Parce que ça serait changer totalement leur vie, changer totalement leurs préceptes. Mais le silence, encore une fois, est une grâce. Moi, j'appelle pas ça le silence, j'appelle ça le bruit de Dieu. Et il y a le bruit du monde. Certains comprennent pas cette vie, trouvent injuste, mais veulent toujours pas accepter ce silence pour pouvoir se recentrer sur soi-même. Cette vie est une grâce. Et bien sûr, on a été tronqué dans les valeurs à avoir ou pour comprendre le sens de cette vie. Je n'aurai pas toutes les réponses comme tous ceux qui cherchent, mais ce qui est sûr, c'est que les vraies valeurs arrivent quand on écoute le silence et qu'on accepte de peut-être se remettre en question sur nos vies, sur nos façons d'agir, sur notre façon d'aimer, soi-disant. L'amour est inconditionnel. Et si votre amour dépend d'une condition de bien-être matériel ou social, ce n'est pas de l'amour. Parce que le jour où vous perdez tout ça, vous vous sentirez seul. Mais peut-être ça sera votre grâce. Parce que le moment où vous vous sentirez seul, vous pourrez peut-être vous remettre en question, penser, réfléchir si chacun de vos actes ou vos pensées sont bien fondés ou sont tout simplement essentiels ou pas. Je cherche pas à être aimé des hommes, mais par contre je cherche à trouver cette paix chaque jour. Mais cette paix, elle m'est donnée que si moi-même, petit à petit, je change certaines choses de ma vie, certaines pensées, où je me remets en question sur certains agissements pour évoluer autrement, avec cet amour inconditionnel qui pardonne tout encore une fois. Celui qui pardonne juste ce qu'il a envie, c'est pas du pardon, c'est de l'intérêt. Le pardon est pour tous. Vous savez, à la croix, il y avait deux hommes à côté de Jésus, de chaque côté. Il y avait un brigand, un tueur, comme certains peuvent l'appeler, même si la Bible dit que ne pas aimer son frère, c'est être un meurtrier. Mais lui, c'était vraiment visiblement un tueur, un meurtrier. Mais le Seigneur lui a fait grâce, parce qu'il a choisi de se remettre en question quand il a vu tout ce qui se passait. Tant qu'on a le souffle de vie, peu importe là où on est, encore une fois, certains diront, mais toi tu es dans un beau jardin, un bel environnement. Mais ça fait pas tout. Encore une fois,
La remise en question ne dépend pas de ta condition. La remise en question dépend de ton choix de vouloir changer, aller dans un mouvement de paix et d'amour. Le Seigneur est paix. On l'appelle le prince de paix. Que là où vos pieds se posent, que le Seigneur pose sa main. Soyez tous bénis. Enfin, mon ange, ça fait du bien, hein. Mon bébé. Ça fait du bien. Une belle journée.